Weh, aku kemarin nemu cewek, Ber. Apa jingok? Makan kawan. Supaya cewek baru je agak berubah. Iya, sekarang. Nah, oh, Jak. Itu nah, kami budak kumpul. Saya ngamen lah. Kau tu, Kak? Baik. Dah. Kak, permisi, Kak, numpang ngamen 1.000, 2.000, tidak mengurangi kekayaan Anda. Eh, oi. Gitar terbalik. Nah. Gitar. Gitar. Bagus nian apa suara kau tu? Kamu tu tenang bae, Kak. Suara kami ni bagus. Oh, kalu. Kawan aku dong. Kau main gitar, gak nyanyi? Selu. Seberkas cahaya terang. Oh, Kak, maaf, Kak, maaf, maaf. Memang kan suara kawan aku ni, Kak. Iya, biasanya lingkup kan lah pagi. Ayah, dalam hening sepi untuk menuai padi milik. Ya, sekian dari kami, Kak. Terima kasih. 1.000, 2.000, Kak. Masih ada? Oh, iya, Kak. Maaf, Kak, soal tadi, Kak. Oh, iya, ada apa-apa lagi, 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 eh. Ah, iya. Nah, ikut lagi, Dek. Maaf, Kak. Makan lagi, Dek. Berapa, Jok? Ah, Jok, banyak kan, Jok. Dapat duit, Jok. Coba, coba. Agak aku hitung. Aku bayang hitung. Nah. Nah, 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 nah. Kau ni ngamen bareng-bareng kita ni. Nah, jatah kau. Kau tadi tu suara kau jahat kan, ini kan? Nah, jadi itu jatah kau. Ini ni budak karena denger suara aku, Jok. Itulah jatah kau, eh. Dah, aku nak balik. Besok kalu kau galak, melok aku lagi ngamen. Mandak lah, Dem. Balik ah. Balik, Dem. Ya, gitar aku, Jok. Iyo, balik aku, Jok. Terus. Kau ngamen bareng-bareng. Kau nak ngehak ke?